Namaste everybody. Today let's know about Ashtanga Yoga. As the name states, Ashtanga Yoga is 8 limbs of yoga mentioned in the Yoga Sutra of Patanjali. The author of Ashtanga Yoga is Maharshi Patanjali. Total Sutra of Ashtanga Yoga is Yama Niyama Asana Pranayama Pratyahara Dharana Dhyana Samadhi Yoho Ashtavangani. This sloka lists 8 limbs of yoga which are Yama, Niyama, Asana, Pranayama, Pratyahara, Dharana, Dhyana and Samadhi. Yama, Ahimsa Satya Asteya Brahmacharya Aparigraha Yamaha. Niyama, Saucha Santosha Tapa Swadhyaya Ishvara Pranidhana Niyamaha. Asana, Sthiram Sukham Asanam. Pranayama, Tasmin Sati Prashaswaswasa Grahti Pranayamaha. Pratyahara, Swavishaya Samprayoge Chittasya स्वरूपानुकार एव इन्द्रियाणां प्रत्याहारः। धारण, देशबन्धचित्तस्य धारण। ध्यान, तत्र प्रत्येकतानता ध्यानं। समाधि, तदेव अर्थमात्र निर्भासं स्वरूपानुकार इव इन्द्रियाणां समाधिः। Thank you.